Sebo Days. Yes. King Pana. Yeah. Ndiqale ukudlala amanqindi dina 7. Wow. 7 years yam. Ndithanda ubukela ubhuti wami omdala ayabonga Days. Ayinguye umuntu okhule edlala amanqindi phambi kwami manje. Yes. So emane ngifundisa pha ebrandini ba okay. Xana uzobethu umuntu asiphufeleni la nto esikhwenge iqala kuyaliwa masedlini ngithanda ucela pha kuye wanifundisa pha kuba okay asimapha kuyashipwa yabo. Yes. So xa uzobethu umuntu qala wenze ehlobo yeah mose yonke into believe ngoku yes fanele uyitry uyibone. Yes once ejimini ke I mean ngiphofuka ngiklaviki for sure yabona yena wadlala siphala pha akho idiki ucaba yodlala ngayo apha ka 10 ngalamini umfundisile lo mba ubethwa dlala asabethwa yena nawe aphelelwa lethemba lo muntu ebefundisa lo kanti ubethwa odlobo yabo so ke ngoku namanje siyejimini ichomi zami ixesha lesimo sidlala ibhola isijimbo bokuqaphela ba thathani basibhola. Yes, focus ebholeni yabo esenduyisa ke dikhe bethwe lasiso. Yes. Ndinansike ubhuti wami ndithanda ukuba wiliwili yabo singakabezana lechomi basiya ebholeni angixela ubra no masidlale kabe chomi ziyakubetha yabo ndathi sabona phambili kanansike oka bakho into edibene ne trials. Yes. Anyaka uqala kwami ke wathanda nyamanyana ke amanqindi kodwa nto yoba ukudlala ebholeni phofu la ngafakwa yabo because sezifakwa zona ice yabo so kwaba ku trials kwelicala kwaba ku trials nje ndadlala pha first fight time nayiwina knockout. So ngenye into yandikhuthazayo ngatsho le. Yes. Yabo ku trials efike ku trials ndaweni masukumdantsane Buffalo City Eastern Cape njalo. Yes. Ndawina umdantsane. Yes. Ndawina umdantsane ndawina Eastern Cape Buffalo City. Yeah. Masiqala uwinile uwina uye uqombe uyugile nechomi kalapho mase kumanqindini ba mhlawumbe uyabethwa uyasheka senzo ndaqala ukwaziwa kwami ndaphinda ndawina aba SA champion ngalanyaka no 2019 aba SA champion like masuhamba ngezinto bendithetha ngazo. Yes. So na SA champion uqala because ngalanyaka zangiphele nisiya because weight yami ndidlala ngayo andidlala ngo20 into odwini bebengahambi yabo. Baqala ukuthetha uhamba ayigenda udlala kwami ndabethuma kwimagwinya ndaba SA champion emva kokuba be SA champion ngaziwa like nezinye ke box ngatsho zandazi ba ndikhona nabo abanqindi industry. Ke ndaba ngathi ndiyabudala ke so 2021 ndiyendaya kwi-games kuthiwa ze-Region 5 eLesotho. Yes. Wow. Ndihamba ngezi trials still yabo ndawina umanqindi kuze uphumele kuthiwa siyaphumelela siphumela ubethu lo ngcolisa isandla sakho uzophumelela yabo so ngobethu like ndithi ndibethe wena ndiyazi uba kushiyeke ubani. Akwazi ngemini ke uthiwa udlale kanti kathathu yabo amanqindi xa udlala itrials phela ngo-1 ebusuku. Sidlala kaninzi imini 1. Okay naba i-SA champion ngo-2021 ndaya kwi-Region 5. I-Region 5 games ii-games ezidibanisa i-Afrika zonke yabo khotman. Yes. Zidibanisa i-Afrika mzonke so ndapikwa phaa bethe Afrika mzonke so ndapikwa phaa bethe abantu nasesekapa kana bethe abantu nasekapa ngalanyaka lowa ngizonilibala ke yayini lanyaka nike ndiye eLesotho ana ID. Yes.
ana passport. Wow. Yabo. Lonto le sitho sisitaba manginceda ngokuba ababane bepost ba aqathwa ndizohamba ndibethe umuntu lele ebhlungu. Yes, uwinile. Yo, ine gold kuthiwa uzohamba isilver kodwa ke ndine gold imle gold medalist. Iyapostwa ke le yagcwala social media. Yabo. Yena qombeni noba then ndithi nganja wayeka because ayifani le liba ndithi mina uwinile. Ngabe khona okay yo kabakho umuntu andiyazi bangubani wathi ba ndiya manje nantsikeni ehoye ukanele ndizoma i-IT Home Affairs ya ndiye pha ndafika pha zanifole no4 lapha afika lezelo kathiwa izaphuma after 2 weeks aphuma ke yabo ndaba bengixelele ukuthi ba kipha ungabi under pressure xa udlala bingama it's by 8 amajidama by 4 because abalapha eMdantsane yesibathathu waseLimpopo waseGauteng mshito sasemina amantombazana ayi4 sesina 8 for 4 so sabuya neGold so ngesingamajita abantu amabini azangabo neGold team strong le nami yabona because xa nizothi nihambe niba yi8 then i6 yonke buye neGold kwaqina sasiboshiwe and aphamla nisithi ndizawuthenisha eka-professional ngo-2023 machita ndabaxelela mawathi hamba amachita mani ndiyacinga uthenisha because ndibelina yoba ndilinde u-2028 ezondisebenzela yabo abele lokhusha endibonisa yabo ukhusha ngela xa sibe ngubhaqo but ngoku ndijima konye ukhusha after fire blows kungabe khona uzothiwa ke ngoku manje ndifumene ifly yo ngo-2023 bengiqala ezinye trials uqala kwam trials ndiwina xa ndifika kwi-Eastern Cape athi kusi ndifumene ifly professional athi kusi azawuthi yagula uqala siyabile ndayo athi kusi uzawuthi yagula kweliqala afake iphepha loba ndiyagula ngapha sibe sisayile contract kwasiyalwa ngawo so sithenje yabo okay ngapho kathiwa ndiyagula ubona i-fighting ka-professional i-fighter yokuqala bathi hayi buya akaguli kanti lokubona lethi abantu kweliqala yabo i-fighter yokuqala ndiwine nge-seconds wow so kufishane so zikhona i-fights esendleleni ezizayo ngoku like defending your champion maybe ikhona enzawudlala nge-13 ka-December I think ndingatsho kodwa ngathi andidefendi itayitile ndinayile SA yabo qha ndiphethe yakho izabe iphi for umuntu ofuna ukuyibukela and all that izabe ise-Orange yabo here in East London yes wow hayi-ke uyazivela mphulaphula uyazivela ilapha nje muntu apha nje uyobukela apha emanzini nje pha ngaselwandle uyobukela ke usise kodayisi eginqa amadoda phansi asenza umsebenzi wakhe madoda wow